Jinoe tabaca lé pertanyaan nyang ka jitamong. Pertanyaan yang pertama, Abah, bagaimana hukumnya orang yang mengatakan binatang halal diharamkan? Contoh jih, kaméng tapeunan bui. Oke. Terima kasih. Alhamdulillah. Beurangkapat lôn seumeubeuet. Lôn peugah di lôn, salah saboh peunteng beuet. Resiko atau bahaya hana tabeuet. Laba tabeuet. Lheueh tabeuet lé geutanyoe tateupeue gét. Lheueh tateupeue gét, teukadang han ék tapeuna gét bak droe teuh. Abéh kureueng han tapeugah brok keu gét. Ngon tabeuet taturi brok. Lheueh taturi brok, han ék tapinah brok bak droe teuh. Abéh kureueng, abéh kureueng laba beuet, han tapeugah gét keu brok. Teuma pat beda hana gét bak droe teuh, na brok bak droe teuh, ngon tapeugah gét keu brok, tapeugah brok keu gét, tapeugah nyang hareuem haleue, tapeugah nyang haleue hareuem. Beda jih fatal. Hana gét, maksiat, fasék. Tateupeue seumayang wajéb, hana taseumayang, fasék. Tateupeue zina hareuem, tameuzina, fasék. Tateupeue judi hareuem, tameujudi, fasék. Tapeugah haleue judi. Tapeugah hana wajéb seumayang, ka kafé. Resiko peuhaleue nyang hareuem deungon keuteuntuan nyang halal itu ijma halal. Nyang haram ijma haram, tapeuhaleue. Nyan kafé. Payah mengucap kembali untuk tamong Islam lom. Ya meunan. Cuman meunyoe ék tingkat tahôi kaméng bui sang lôn rasa kafé. Asai bék bak até sagai. Nyoe meu'en-meu'en até. Meunyoe kheun lé até hareuem keu kaméng, hana geutakwi keu lôn kareuna lôn na darah tinggi, kafé. Meunyoe hareuem kaméng keu lôn, lôn na darah tinggi sabab, kaya nyan han kafé. Ma lôn rasa ka hana pungo ureuëng pih, ma hana ibeuet beurangkaban trok pungo lôn kalon. Aneh-aneh that pungo ureuëng. Meunyoe ka hana beuet,